Hola chicos y chicas, ¿qué tal estáis todos? Espero que fenomenal. Esta semana vengo con un tema nuevo y yo creo que nos va a gustar mucho a todos, porque a quien no le gustan the animals, los animales. But we are gonna talk about farm animals, animales de la granja. Bien, bien. Oye, ¿y tú sabes quién cuida a los animales de granja? Who take care of farm animals? That's right, the farmer. The farmer. Great, perfect. Mirar, he encontrado un vídeo en el que una chica nos va a ayudar a encontrar los animales de la granja. Vamos a ver qué nos dice. Hello, friends! Do you like animals? I love them! Today we're going to learn about farm animals! It got dark again. I'll use my flashlight to find them. Look, it's dark already. Es de noche. So she's gonna use the lamp. Let me see. Look, the lamp, right? La linterna. Vamos a ver si eres capaz de adivinar qué animales aparecen. Vamos allá. I can see a silhouette over there. Which animal could that be? What it can be? It's a cow! That's right, it's a cow. I'm gonna show you real pictures. Te voy a enseñar fotos de verdad de los animales. En el vídeo ya ves que son dibujos. This is a real cow. Cow, vaca. Recuerda que puedes repetir las palabras igual que lo hago yo. Cow! Cow. I love having cow milk for breakfast. Cow! Cow. I see another silhouette there. Let's see which animal is that. It's a horse. The horse. That's right. Look. Let me look for my horse. It's a horse. Horse. Caballo. Horse. Horses are really fast. That's right. They are really fast. Son muy rápidos. Horse. Horse. Let's see some other animals in this farm. It's a sheep. It's a sheep. That's right. Sheep. It's a sheep. Sheep. Great. Sheep. Sheep. This sheep is so soft. That's right. It's soft like a teddy bear, como un osito de peluche, ¿verdad? It's very soft, muy suave. Sheep. Sheep. Let's see what we can find around here. It's a hen. It's a hen. Look, it's a hen. Hen. Gallina. Great. Hen. Hens lay eggs. Hen. Hen. Let's see what we have over Another here. Look, those ears. Ooh, what it can be. It's a rabbit. It's a rabbit. Look, I have here cute rabbits. Son muy monos, ¿verdad? Cute rabbits. Great. Rabbit. Rabbit. I love rabbit ears. Rabbit. Rabbit. There's another silhouette over there. Ooh, it seems like a horse, right? But it's not a horse. Let's see. Listen. What could it be? It's a donkey. That's right, it's a donkey. Se parecía a un caballo, pero no, es un
Burro, donkey. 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 Donkeys say hee-haw. Donkey. Donkey. Let's see what other animals there are. It's a goat. That's right, it's a goat. Es una cabra. Y mira qué cuernos tiene la cabra, ¿eh? Goat. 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 Oops. Goats have horns. Yeah, 2 horns, right? Goat. Goat. And this is a silhouette of a dog. It's a dog. I love dogs, right? I love dogs. Do you have a dog at home? Do you have a pet? ¿Tienes un perro en casa o una mascota? Pet, mascota. Hay otros animales que pueden ser mascotas, además del perro, ¿verdad? Ve pensando cuál, a ver si aparece alguno más. Dog. Dog. Dogs are humans' best friend. Dog. Dog. And that silhouette down there. It's a duck. It's a duck. Look, my duck is white, right? Es blanco este pato, ¿verdad? White. Duck. Duck. Great. Duck. Look at that beak. Duck. Duck. I think there's one silhouette left. Listen. It's a cat. It's a cat. That's right. It's a cat. Cat. Do you have a cat at home? It can be a pet too. El gato también puede ser una mascota, ¿verdad? ¿Tienes un gato en casa? Do you have a cat at home? Cat. Cat. Cats are very swift. Mm-hmm. Cat. Cat. My, so many animals. That's right. So many animals, right? Un montón de animales. Shall we recap them so I won't forget them? That is a good idea. We are gonna review all the animals. Vamos a repasar todos los animales, pero antes, I'm missing one farm animal. What it can be? Estoy echando de menos un animal de la granja que no ha salido y es un animal muy importante. I'm gonna give you a clue. Te voy a dar una pista. El color del animal. El color es pink. Uy, ve pensando qué animal es, ¿eh? Te dejo con el repaso y cuando acabe te cuento qué animal falta. Cow. Cow. Horse. Horse. Sheep. Sheep. Hen. Hen. Rabbit. Rabbit. Donkey. Donkey. Goat. Goat. Dog. Dog. Duck. Duck. Cat. Cat. Oops, it's getting late. I'm heading back home to make it for dinner. See you around. Bye bye, lady. Bueno, chicos, fenomenal. Oye, a ver, me pongo aquí. ¿A alguno se le ha ocurrido qué animal de la granja nos falta? Lo tengo aquí. ¿Cuál crees que es? Te he dado una pista, te he dicho que el color era pink. ¿Qué color es pink en inglés? ¡Eso es! ¡Rosa! ¡Uy! Un animal de la granja de color rosa. Te voy a dar otra pista. Le encanta retozar en el barro. ¡Eso es! ¡El
cerdo. Pig. Pig. Se lo habían olvidado, ¿verdad? Y es un animal muy importante en la granja. Pig. El cerdo. Bueno, chicos, espero que os haya encantado este vídeo. Recordad que hay más actividades de inglés para hacer durante la semana y mandarnos vuestras fotos de trabajos al correo del colegio, que sabéis que nos encanta ver que seguís haciendo cosas. Un besito muy gordo para todos y todas y nos vemos muy pronto. Bye, bye.